I'd like for you to turn your Bibles with me to the book of Luke chapter 12, verses 15 to 21. Let me speak to you this afternoon on this message entitled, "Be Not Foolish." Be not foolish. Don't be a fool. Haanka koma nga tumulag kadaytoy nga intayo basaen nga maag, kakabsat nga nabaknang. In Luke chapter 12, verses 15 to 21, the Bible says, "And he said unto them, Take heed and beware of covetousness, for a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesseth." And he spake a parable unto them, saying, "The ground of a certain rich man brought forth plentifully. And he thought within himself, saying, What shall I do, because I have no room where to bestow my fruits? And he said, This will I do. I will pull down my barns and build greater, and there will I bestow all my fruits and my goods. And I will say to my soul, Soul, thou hast much goods laid up for many years. Take thine ease, eat, drink, and be merry. But God said unto him, Thou fool, this night thy soul shall be required of thee. Then whose shall those things be which thou hast provided? So is he that layeth up treasure for himself and is not rich toward God." Nakapimpintas daytoy nga mensahe, kakabsat. The summary of the verse is in verse number 21. "So is he that layeth up treasure for himself and is not rich toward God." Heavenly Father, we come to you with thanksgiving and praise. Thank you for all of the blessings. But thank you even more that you gave us a church. You gave us pastors. You gave us the Bible. You gave us the Holy Spirit. Because what would be these blessings about? Ananto't kaipapananna ti biagmi dagiti nga bendision no awan iti church, no awan dagiti adipenmo, no awan ti Biblia ken ti Holy Spirit nga isu't mangi-guide kadakami in handling and managing the blessings that you're giving to us. Lord, makitami koma ket maawatami daydiay. Bendisionam daydi mensahe ita nga malem. Ta ammok nga adu kadakami, adu dagiti material goals mi, adu dagiti planplanomi ti panagbiag. Haan a dakes, Apo, ngem sapay koma ta mabalansemi iti pampanunotmi. Help us, in Jesus' name we pray. Amen. Pakinggan niyo po ang mensahe ng ating Panginoon. Kuna ni Apo Dios, ni Apo Jesus, kadaytoy nga nabaknang. Kunana di verse 20, "Thou fool." I don't care what you think about yourself. If you think you are smart, if you think you are intelligent, but when God says you are a fool, you are not smart. You are a fool. So nga, what really matters tonight or this afternoon is not how we estimate ourselves. It's not what people think about us. It is what God thinks about us. Let me ask you this afternoon, what do you think God thinks of you right now? Ania ngata ti panagkuna ni Apo Dios kenka ita? Does God think you are wise? Does God think you are faithful? Does God think you are good? Kuna ngata ni Apo Dios, kunana, "Ay, daytoy nga anakko, masirib." Kasta ngata ti panagkuna ti Apo kenka ita. Intayo kitaen, kakabsat, no talaga nga ti panagkuna ken panagkita ti Apo kenka ita ket masirib, ket manen ulitek, it does not matter what you think about yourself because you are just deceiving yourself. It does not matter what people say about you. Uy, naimbagka pay. Ta naka-Hawaii ka, naka-Amerika ka. Uy, naimbag ka pay. Ta kastoy ti gamit mo. Uy, naimbag ka pay. It does not matter what people say about you. Compliments and all. I want you to realize nga iti daytoy nga malem, what matters is what God thinks of you. Because in this passage that we read, the man thought about himself that he was wise. The man thought he was rich. The man thought he was going to live a little bit longer in life. The man thought it was his time to enjoy his retirement years. But God thought he was a fool. And it didn't matter what the man thought about himself. Because when God said, "Thou art fool," he was indeed fool. And when God thought, "I will require your soul tonight," he could not live any second longer after that appointment of his death. That's why, brothers and sisters, tonight, I want you to reflect on this and pray and ask God and say, "Lord, what do you think about me?" Apo, ania't makunam toy biagko? Okay ba? Apo, ania't makunam dagitoy nga ur-urnongek? Okay ba? Apo, ania't makunam daytoy panaggasgastosko? Okay ba? Ania't makunam kadagitoy nga bambanag? Kakabsat, iti daytoy nga malem, I would like to bring to your attention three important things that you have to consider maipanggep kadaytoy, kakabsat, nga nabaknang nga intayo binasa in the passage of the scripture. The first thing tonight is, what does God think? It is a question. Okay? Baliwan man deti statement, deti first point ko. What does God think about your possessions? What does God think about your possessions? Ania ti panagkita ti Apo? Ania't makuna ni Apo Dios kadagiti sanikuam ita? Adda kadi sanikuam, kakabsat? Maibagam nga sanikua. Kukuam, naganmo. Mabalin nga deta ket naganmo ta lugan, naganmo ta balay. Wenno adda plotem ti Pilipinas, naganmo amin. Adda kuartam diay bangko, naganmo amin deta nga account. Deta cellphone, naganmo. Ania't panagkuna ngata ni Apo Dios? Let's look at this first thing. Gapu ta daytoy, kakabsat, nga nabaknang, he had possession. Kunana ngarud, kakabsat, nga ti possession na is more than what his barn can occupy. Isu nga kunana, "I will pull down my barns." Ket kayatko nga ipalagip kadakayo ita nga malem ti tallo nga banag nga admonition maipanggep kadagiti possession. Number one, don't let possessions define you. Don't let possessions define you. Haanmo koma nga panunoten nga iti mangrukod wenno mang-define iti biagmo ket dagiti possessions mo. Because in this case, if possession is the thermometer or the litmus test or the measurement of life, then we could truly say that person is truly successful. But then God said, "Thou fool!" Why would God tell a rich man a fool? That gives us a message that God does not define you by your possession. In fact, the Lord Jesus Christ said in verse number 18, in verse number 15, "Take heed and beware of covetousness, for a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesseth." It is given. It is a reality and it is a practical fact that you and I will have possessions. Because why would Jesus raise the issue of possession if you do not possess any? It is not practically wrong to have possession. It is wrong when you measure your life by your possession. Ta ti Apo, kakabsat, kunana di James 1:17, that He giveth us all things richly to enjoy. Richly. Ti Apo saan nga naimut. Ti Apo naparabur, ket saan nga napaidam no kasano nga datay nga nagannak, uray haantay payen nga mangan, makapangan lang diay anak, uray awan baro nga badotayo, mangabaruanan la ti anak, nangnangruna pay ti nasayaat a Dios nga naparabur kadatay nga annak. So it is a given truth and reality that we will have possessions. There is nothing wrong with possession because money is not the root of all evil. It is wrong when we begin to think that we are defined by our possessions. Doon mali. Don't fall in the trap of equating wealth with your worth. Kaya ka mahalaga sa mundong ito dahil sa kayamanan mo. Haanmo koma panunoten nga gapu ta sika't adu't kuartam, sika't kaimportansian nga miyembro ti church, no. We as pastors apply this truth in our leadership, that not because you are the wealthiest, sika't kadaklan ti income, kasla sikan ti kadaklan ti boses, haanmo koma panunoten nga gapu ta sika't kadaklan ti giving, sikan ti adda bosesna iti church. No kasta ti attitude ken kababalinmo, kakabsat, balbaliwam gapu ta haan nahusto dayta nga posisyon ti panunotmo. Don't ever think nga gapu ta sika ti kaaduan ti giving, kasla adda bosesmo. No! God does not give you a powerful voice in the church that just because you have the highest paying job or salary being received among all the members. No, the pastor is the sent by God, the person sent by God to lead the church. He is the voice of God, not you, even if you have the highest salary being received and the highest giving in the church. Do not equate your wealth with your worth. Ta no alaen ta Apo ti Apo ta biagmo kasla daytoy nabaknang, kakabsat, kaya nga sukatan ti Apo ta it-itedmo. Isu nga haanmo kunkunaen, awan, siak ti kadaklan ti it-ited ditoy, isu nga siak ti mangtengngel ti pastor, siak ti mangpuligos ti pastor. Haanmo aramiden dayta. Ta mabalin nga alaennaka ti Apo anytime ket sukatannaka. Don't define yourself by your possession. Life is not about what you have. It's about who you have. It's not the what, it's the who. Naawatanyo, kakabsat? Ti mang-define ti biag ket saan nga diay no mano ti adda kenka, no di ket siasino diay adda kenka. No apay nga ti tao nakuspag gapu ta ti pampanunotenna, diay mano ti adda kenkuana. Ngem no ti panunotem, daydiay sino ti adda kenka, ay, kakabsat, napakumbaba ket a kunam, Apo, saanak nga maikari. The subject of life is not possession. It's the person of the Lord Jesus Christ. Isu nga datayo nga Kristiano, kakabsat, haan nga daydiay adda, no di ket ni Apo Jesus. Isu nga adu dagiti Kristiano nga umadayo, aglamiis. Isu nga adu dagiti Kristiano nga haan nga aktibo. Apay, ta ti makitkitada latta, daydiay banag, dagiti kuarta, haanda makita daydiay who iti biagda. Isu nga ammom, uray nakarigrigat ti biagmo, uray awananka ti adu, no daydiay who ti makitam ti biagmo, adda ragsakmo nga umay makigimong. Adda ragsakmo nga agdaydayaw. Adda ragsakmo agserbi. Uray napukawanka payen. Brother Guy, Tita Teresa, kasla idiay Maui. Uray napukawanka, uray pay nalugika, uray pay nabankrupt-ka, uray pay haan a nagballigi dagita nga business mo. No ti Apo ti makitkitam ti biagmo, adda latta rasonmo nga mapan makigimong. So nga, kakabsat, ibagak kadakayo, dakay nga agdingdingngeg ken dakay nga adda dita kapilya ita, maysa nga aldaw no apay nga awankanton nga umay makigimong, haan nga ti Apo ti rasonna no apay nga awanka, gapu ta ginuyodnaka iti material nga bambanag. Don't let possessions define you. Secondly, don't let possessions dominate you. Haanmo ipalubos nga dagiti sanikua ket dominarannaka. Nga isu ti mangkontrol ti biagmo. Pastor, how will, kasano koma nga dagiti sanikua ket diktarannak? Kasi, kakabsat, adda kadatayo ti lust. Dakes nga panagtarigagay. Covetousness, materialism, and all. Ket haantay koma nga paadipen, kakabsat, kadaydiay nga panagayat iti pirak. Nga isakripisiotayon ti Apo. Nga kaguratay payen nga denggen iti preaching ti giving. Gapu ta ti kayattay lattan ket kuak, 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 kuak. Kayatmo ta pagtransformennaka ti Apo nga agbalinka nga pato tapno nga adda serbina deta kuak, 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 kuakmo. Hello? Oh, kunana ti 1 Timothy chapter 6, verse number 6, "But godliness with contentment is great gain." Imbes nga iti possession ti agturay kenka, dapat nadiosan. Listen to me. Ammom no dagiti ibagbagak, it seems they don't make sense to you. Maybe Christ is not in your life, my friend. Because if you have Christ in you, you will allow Him to dominate your life. Godliness. Paadipentay ti Apo. Kunana ngarud, "Money is a good servant and a tyrant bad master." Keep possession in its proper place in your life. We should not be serving mammon. We should be serving Jesus. And whatever possession we have, we use it to honor Him who hath saved us. Don't let possessions dominate you. The reason why the world is in chaos today is because they let possession dominate them. Third, intay ti maikatlo, kakabsat, don't let possessions divert you. Don't let possessions divert you. Kitanyo, daytoy nabaknang, kakabsat. Adda kad nakunana maipanggep ti Dios ket awan a pulos. Awan a pulos, kakabsat. Nothing about God. Nothing about eternal things. It's just all about possession. Dayta ti kunana ti Biblia nga idolatry, kakabsat. Nga isu't pinagbalintay nga Dios iti biagtayo. In 1 Kings chapter 11, 1 Kings chapter number 11, ammoyo, haan la nga possession, daydi pagsasaritaantayo, eh. Kasi ti mabalin nga mangi-divert ti biagtayo, haan la nga possession, no di ket no dadduma, people, kakabsat. Tattao. I-divert-natayo ti Apo. Kunana ti 1 Kings chapter number 11. Kunana iti verse number 1. Irugik ti 1 aginggana, kakabsat, ti 4. Ket annadantay daytoy anything that will divert us from God. Haan laeng nga possession, numan pay possession, daytoy pagsasaritaantay ita. But now let me bring out a more comprehensive issue. Kunana, "But King Solomon loved many strange women, lust of the flesh, lust of the eye, together with the daughter of Pharaoh, women of the Moabites, Ammonites, Edomites, Sidonian, Hittites, Apitites, Amin ang kakabsat. Nahana na-gets na dadduma, mabising kay saan. Verse 2, "Of the nations concerning which the Lord said unto the children of Israel, Ye shall not go in to them, neither shall they come." Adda utos ti Apo. Wag! "For surely they will turn away your heart after their gods." But Solomon clave unto this in love. Inayat na eh. Verse number 3, "And he had 700 wives." Awan pan nakapnek na, di pala napnek ta mesa, kakabsat. 700 ti asawa na. Sino kadakayo ti mangibaga ti sana all? 700 wives, sana all, kunam. And 300 concubines. And his wives turned away his heart, diverted. Verse number 4, "For it came to pass when Solomon was old, that his wives turned away his heart after other gods, and his heart was not perfect with the Lord." Kita mita, uri umay ka magigimgimong, adayo ta pusom, young people, adults. Dakad ta nga nakatugaw, ngem kasla awan, hana naka-channel ta panunot mo. Ammom no apay, ta adda da nakaidivertan ti biag mo. It's difficult for you to fully commit your life to God because you are entangled with some things that possess you. Now we realize it is not what you possess, it is who possesses your life. Amen. Because your possession, di kita possessions mo, ta sanikuam, awan biag na, awan nakem na, awan panunot na. It is actually who controls your life right now that matters. Sinno't mangtingtingngel ta biag mo? Sinno't mangiturturong? Sinno't impalubos mo? Kasi no adda kuartam, rummuar dayta eh. Kunana ngarud ti pagsasao, "Money talks, and when it speaks, the only word it says is goodbye." So what really matters now is who dictates your life. Sinno't ipalubos mo nga mangiturong ta biag mo? Isu nga nagpintas daytoy ita, ammom, no kitan ti Apo dagiti sanikuam, either umisem wenno agwingiwing. Gapu ta makita na that you are letting your possessions define you, nakuspag ka. Gapu ta ipagarup mo nga adut kuartam kasla adda boses mo. No. Don't let possessions dominate you. And don't let possessions divert you. Number 2, tumaminsan, kakabsat. Tuloy daytoy. Angko kayat nga ilipas daytoy ta napintas daytoy, masapul nga daytoy, kakabsat, ket kua, saggabattit lang tapno adda mabati kadatayo. Ta no idasar ko aminen, kasla tay maka, naimas amin, ket rinamanam amin, idi nagawid ka, yan at kaimasan kunada, ket di maibagan ti kaaduna. So, napipia nga maysa lang, at least naimas. Lord, thank you so much for reminding us this afternoon. Lord, it really matters what you think. It's not what we think about our possessions. It's not what others think, like, "Wow, nagbaknang ka adu kuartam." No. It's what you think about our possession. Isu nga iti daytoy nga malem, Apo, what a great reflection. Thank you for reminding us. In Jesus' name, amen.